kaikille, minä olen Maria ja tänään mä olen Sinkon sentään squadilla. Kestä olette tutustuneet? Minä olen Grete ja mä teen YouTube-videoisi, blogin natuke, peamisen tilun teemat natuke ka siis moodi. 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 Mä olen Laura, a.k.a. Fit Laura ja mä tegelen kõigega, mis on tervislik. Mä jooksen, rattaga sõidan ja hashtag skatergirl, nii et sõidan ulaga ja toitun tervislikult. Mina olen Viiti ja mul on elustili ja moe fotoblogi. Ma olen Mariel, teen videoid ja mul on ka blogi. Kõikide blogid, sotsiaalmeediad ja kanalid, mis iganes leiate alt descriptionist. Aga alati. Ühesõnaga. Täna ma olen miks siia tulnud, meil on kaasas kotid, kus sees on igal ühel võtnud kaasa mingi asi, mida me nagu testime või nagu vaatame, proovime tegele, sest me ei tea täpselt, mis meil on, nagu keegi me ei tea, me nagu peaaegu teame, aga me ei tea täpselt. Ja likeis ta videot kindlasti, kui teile see meeldis ja subscribeige mu kanalit. Kui te tahate näha behind the scenes sellest videos, siis kindlasti minge vaatma vlogi kanalile. Ma nüüd mitte unagi ei tea, kuhu pool see info nuppu on, sest ma olen nii ammu siin filmin. Ma olen suht kindel, et seal. Ma olen siis see esimene julge alustan. See on kõige suur üllatus, ma tean, muidugi. Mul on minu kaamera. See on nagu alati nagu legit igal vlogas, ükskõik kuhu ma lähen. Kui see ikka maa kukkus, ma ikka nutsin korralikult. Sellel on mingi flipscreen ja puhad võid proovida seda. Kas sul on 5100? 5100? Mul on 5000. Mul on siin öelda, et me anname ka 10 palju süsteemis. Hinded igal asjale. Siis valin pärast enda lemmikku. Ma hindan selgi järgi, kui hea tuleb. Tege valgus on sellel. Teeme pilge. See on ainult see, et need nagu siin kõige saavad ähtes vahest. Aga ma olen Martis, et on mõte palju kolm peal. Ma oleks vaja midagi tillukesemalt kindlasti. Jah. See on päris hea variant. See on nice. Võtta punktid ja minu kallile ka, ma ei annata siis. Ma kuulan. 10 palju süsteemis. Okei, ma annan, kuna mul on nii-öelda aste nagu halvem nii-öelda selle mark vaata sellest kamerast. Nii ma tean, kuidas see käitub, aga see on nagu parem kui minu oma natukene. Sest see värvide valgus oli jääs, ma annan 9. Mis 9 annan? Sest see on raske. Jah, see on raske. Selle pärast. Ma annan 9, sellepärast, et sellel oli olemas comedic value, onju. Aga see ei tulnud mul üllatsena, sorry. Kuna ma olen siis ise kasutanud ja vlogimiseks on see, et ta nagu rabistab selle polest, et ei saa, et see seda on mingi. Ma olen mingi. Mõni 10. Ma olen 7,9. Come on! Kui sa oled seal kui pikemad aeg koost... Kosti tuleb 10 panna! Kui sa vlogid, siis ta ikkagi nagu suht krabiseb ja nii, see on nagu ainusus, ega muidu. Ei, teda mul kas kahju, ma olen 8. Ma liitun 9 klubiga vist. Okei. Ma 8, ma videote põhjal võiks 9. Ja, ta võib põhjendada just 9. Ma sinu videote põhjal võiks 9, sest vaad see hääl lihtsalt saan vaata. Jah, see on tõsi. Mulle meeldib see hääl nagu, mulle meeldib see klubisemise hääl, see on see hirgas. Ühesõnaga 9, 8, 9, 9. Selge. Enese kriitikaartid valmest. Okei, see on minu oma. Ma mõtlesin, kas nagu kvaliteet või kvantiteet. Ja nagu of course ma valisin kvantiteedi. Nii et mul on see nagu... Kõige kloopanaane. Oh, see on nagu kloopanaane. See on nagu kloopanaane. Mul on nagu lemmik loots. On need nagu... Ei tule kõrgema! Ma loodin, et ma olen tippuda! Kes poest puuvilju peab koju, siis teab, et need on väga rasked. Ja kui sa sööd palju puuvilju, siis on vaja selle võtti. Hakkame sööma veelma! Milline on kõige parem? Ma olen sööda kõrti! Mina saan kõige raibimat. Kus poolt te alustate tavasti? Mina alustan siit! Ma alustan siit. Ma tegin ka seal. Mina alustan alati. Ma tegin mingi kui. Ma tegin ka tegelikult siit, aga ükskui... Ma ei tule. Ma ei tea, ma olen... Ma olen kõik nagu eritud. Ma olen selle juba näin ja kaks. See ma lähtin. Proovu selle flipile. Ma võtsin igale maitsele banaane, nii jah. See on meil... Päris hea! Ma toon järgmise banaane. Õppisid proovu sinna juut. Aga see on kaks tükki. Ja põhjal nõsta banaan nüüd hindama peale. See on nii safe valik, vaata. Mille ju kõik banaanid on meil. Aga annaksin 10 või? Tõsi, 2 anda ju. Sõdada banaanid, aga me süüa seda. Ma küll annan 10. Okei, mis te banaanidele saanate? Ma annan 10. Ma annan 10. Banaan ja banaane. Tuli hästi lahti, probleem on olnud. Mis sa annad? Ma annan 8. Mulle meeldivad nagu sellised tooramad panen minu välja. Mina see tooramad, mul jumal toor. Aga ma panen ikkagi 10, sest ma just enne sõin banaani, sest kui mul hästi kiire on, siis see on see asi, mida ma sõin. Ma annaks ka endale 10, sest ma ei võtaks midagi madalamat kaasa. Jõpni.
10. Ma mõtlen ise, aga mul on nagu võga vikki, siis kaamera. Anyway, minu siis kolt sisaldab alati ühte kaamerat, sest et ma ei saa ilma sellelt elada. Suur relv või? Ja selleks on vaja suur sellega kõtti ka. Või suur kaamera. Miks see on viist? Objektiiv on sul keli. Ma mõin, kas ma mõin 15 nõrga. Ui, jah. Ja see on sul siis regulaar mingi blogipiltide tegemiseks, või? Ma sellega blogide küll saad, eks mingi sõike muskel pole lihtsalt. Ma jõuan seda pildi jaoks väga õige. See on umbes, et midagi ei pale, siis sa rohkem uuesti ei tee. Raske see on. See on raske. Oo! Ma just jätaks selle koju koga, eks ma ei viitsiks seda kaasas. Mille on täiega? Mis siis enda kaamera indeks on? 10. Ma paneks 10 sellel objektiivile, 10 sellel kaamerale, 20. Ma annan 9. Mul on kübe raskus. Siis ma tean, mul ainult see on ilus. Ma oleks 9,5, sest see on nii raske, aga nagu kaamera ja nagu objektiivuselt. Ma annaks 10 su piltidele, sest on täiega ilusad. Ma annan sinna 9 kaamerale. Aga sul see koti kuju nagu, et sul on sellest võtus kõige aga. Kus on siuke, siis ma oleks võtnud seda. See on hea reisikotti ja siia mu objekti lõpuks sisse ära. Nüüd on see nagu hate or love relationship selle asjaga, et teile kas meeldite ja vihkate seda. No nii. Ma tean, mis sa teed? Ma arvan küll. Mis teed siin võid? Jaa, sa tead seda, ma olen sõnud. Jaa. See on siis nüüd välismat. Aga jääst ma ei siis samamoodi nagu Eestis saadavad. Aga see lõhk on kalas. Ma juba tean ette ära oma numbrit, kus ma pean maitse. Sa õndab väga arvasti. Siit juba lähemal ei ole vaja minna. Ma olen proovinud seda, ma tean. Oh my god. Kunagi Greta andis mulle siin ma mõtla. Ma ei taha, siis ma tean. Oh my god. See on nii halb. Ma arvan, et ma ei sulla. See asjus on tore, et on healthy nagu, et see on palju parem valikud kui kartulikrupsjoks. Mina annan 5 sellel, sellepärast, et see on healthy. Ma poodan väga healthy siit asju ja see on välismalt toodud. Võõrama koht. Aga see ülejäänud 5 jääb minu enda maitsuna, aga sorry babe. Ma annan 6,5. Ei, ma annan 7. Sest ma olen seda korra söönud ja esma mulle on okei, aga ma ei suuta seda kaua süüa, ma oleks jumala paha pärast. Aga see on tervislik ning, et kuul, ei, 7. Okei, ma räägin siis loo ära, ma esimest korda proovisin seda, siis vihkasin selle, Greta andis mulle seda. See oli teissuguse maitsega, ta oli suuke nagu vähem soolasem. See mul isegi nagu kind of meeldis isegi ja kui ma võtan selle healthy value on ja siis ma ütleks ka 7. Ma ütleks 10, mul on nagu väga meeldis, see on nagu hea soolane ja suuke nagu. Et meil on uus klient selle lõpuks. Ta olis ise vaad kõige vähem. Kõige vähem, jah. Võtsi mul loon! Aga meil on nii imanes, jah? Ma ei nii. Sul on nii palavi palju. Basic asja, mis minu kogu kaasa sõna on smoothie, vahet pole. Need on igasugused, mida ma proovin. Aga see on nagu, jah. See on mõtlesin. Päeg meeldi. Ma ei ole seda maitsit isegi jongi. Ja sa mõtlesin, et sa olid loksutama. Ma ei lahti seda. Mina? Kõige parem. Okei. Ma sain ka. Aitab vähendada asjamuste korraldust. Sul ei väsi mõte. Mis ta ütles? Vähendada. Väsi kurnatust. Ma võtsin. Ma olen seda saanud ka enne, ma olen oskunud ka seda. Mulle meeldib, et see on Eestist. See on liiga paks minu jaoks, ma jooksin moos. Veiga vähendada. Jah. Noh, saan 10 ma ma olen 9. Ma arvan, et ma olen 8, sest nagu... Ma ka. See on nagu hea, kui ma nagu panen mis. Sama. Aga selle pole viga midagi. Ma ei ole väga originaalne, lihtsalt nagu see on hea asja, aga mitte midagi üllatavad. Ja sellele ma annaks 9 isene. Mulle tegelikult ise tehtud smuti meeldud nagu kõik. Nõustan. Nüüd oleme kõik meie kaasvõtlased ära testitud ja punkte said kõige rohkem meie banaanid. Jah, need olid kõige rohkem ka. Sa arvasidki kindla peale välja, et laps jah, see pole imetud. Kvantitet üle kvaliteedi on ju. Ja kohe kui see video avalikuks läheb, on ka mu snap mõnda aega avatud kliksata snapide mulle. Ja kui teil on mingi asi vese, mis on teil alati koolikotis või käekotis või kus iganes kaasas, siis kindlasti saate mulle pilt sellest.
Ja näeme minuga juba järgmises videos ja kõik neid saate näha nende blogides ja videotes, kanalites, mis iganes, kanalides, descriptionis.